Country people, e don happen again. No be small matter o. Hey, the God of this woman is very big. And that God will continue to dey expose any unfriendly friend and any man wey say e wan bring the woman down, e no fit work o. E no go work. Ah, Yul Edochie, you don too do sha. You dey for a very comfort zone. You comot for your comfort zone, begin dey go dey chop for pit toilet. Chai. Because of wetin? My people, no be small thing today o. Wetin our ear hear, e don full. Judy Austin, the real papa of her son called DK, the man don go meet Yul Edochie. Say he come collect him pikin. E surprise Yul o. Yul now wey say na coconut head, na coconut head. He wan come dey do, you know, or like dey form Oduga. A man wey marry woman wey be say na virgin. Na you be the first man for this woman life. E no let you keep. You come say no. You come say na dustbin you want for go dey chop. Chai! What a disgrace. Anyways, before we go enter the gist, I wan welcome my amazing people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blog. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg make una dey subscribe. Make una also turn on notification. E dey very, very important so that anytime I drop new updates, na you go first get the notification. My people, my people, if you dey watch me for Facebook, abeg no forget to follow. Make una dey press follow, make una dey like. I thank una so much. Now, make we continue with the gist. No be small thing. Country people, when the guy come, the guy dey feel say maybe na only Juju Austin dey house. The way him take dey sneak dey come before. Juju Austin, that one na giver. Cheerful giver, na that girl be. Abi na woman? No, na old layer. My people, they say as the guy just come, he knock. Wan just enter. Na so Juju Austin just take go stand for front, say, "Where are you going? Where are you going?" And the guy say, "Ah, ah, he wan come see you. Ah, ah, he no fit enter house when he dey enter normally before. Wetin happen?" Juju Austin say, "No, he no fit enter." Say, "Why?" Say, "No." Say, "I wan come see my son." Say, "Which son?" Say, "Ah, what are you saying?" Say, "Which son?" "It's my son. You know it. Even you know." Wetin una dey talk? Na so Yul just take come and say, "Who is that? What are you doing here? Leave here." The guy say he no dey comot for here until he see his son. You know say this pikin na him own, because one or two don already reach your cabal and say, "This pikin na me born am." Why are you not making things worse? My people, my people. Hey, wait. Na so Yul o come dey tell am say, "You know say na me get this pikin." Then the boy tell am say, "No be you get pikin. Na my pikin. The DNA test is everywhere. If you want, I will still show am to you again. Na me get this pikin." Na Yul come dey ask Judy Austin say, "So if I no dey around, you dey allow this guy come inside?" Judy Austin come begin dey deny o, say she no dey allow the guy dey come inside. Whereas na lie. She dey allow the guy dey come inside like say tomorrow no dey. My country people. There was a time when I blocked the video, say the guy wey Judy Austin dey pay money to keep quiet. That very time wey e be say Kambi come kpai, that time wey Yul take run go Lagos, that guy come come out, he come dey talk say make bloggers carry am, make dem see say na him get that pikin o. Say Juju Austin bin dey bribe am before. Say now him don come and make him come clear the air. My people, as this news begin dey spread dey go for the media side, small time o, we come see say Juju Austin now, she come go settle with the guy so that make the news no go far, because that thing no really go far that time. As in, a lot of people dey feel say maybe na lie. Until when come be say na that woman wey dem dey call Madam Kemi Oluwoloyo come talk am say yes, say that pikin no be you get am. The main truth be say no be you get that pikin. You know, you just only dey claim am because of say you no want make people laugh Judy Austin, and because of the secrets wey e be say Judy Austin know about Yul, wey Yul no want make that secret surface for the media area. Na im make am anything wey Yul dey do now, Juju Austin dey always dey tell am say, "If you try anything, I go bring am come out." Yul now no get choice, say anything wey Juju Austin say he want, na him Yul dey do. Because why? Juju Austin hold some strong secret. My country people, E get wetin enter my caban today wey be say I wan drop very, very soon. And I wan settle my mind, make I take give una the update. Make una take know say Juju Austin, eh? Ah, na God go save you from the hands of these people. A man wey dey eat for palace, e don begin dey eat for dustbin. Chai! They say Yul Edochie bin no wan marry Juju Austin before. Say na because of that secret wey be say Juju Austin know about Yul Edochie, na him make am. And una know say Mama Rita talk am say nobody of the family follow Yul go marry this Juju Austin. My people, say na him make am be say dem, they know say they no marry Juju Austin. Juju Austin is not their wife. My people, it is true o, because somebody wey know them very, very well don download me with the koko wey be say I go dey drop as e dey hot. Make una dey like, make una dey share. If una never subscribe to this Patience Blog TV, abeg subscribe, turn on notification bell. And if you dey watch me for Facebook, abeg turn on notification bell, make you follow, okay? Dey share the video back to back. This pikin, no be you get am, my people. The person wey get the pikin, na so the person come dey tell you say he wan enter o. He come dey tell you say, "Na me get this pikin, na me get this pikin." You say make he come out for the place. The boy dey jejely dey waka dey go. Na so you go from the guy back, come dey knack am something. Na him make am the boy come mama our actor. No be small beating our actor receive today o. The guy beat am to the extent our actor come faint. No be small thing. They say they come carry am go hospital. As they reach there, they come say na minor thing na happen, very minor. So now they come leave am make e dey go house. Say na because of the fight. You no get power. You dey follow person dey drag pikin. Your pikin kpai, never reach how many days, you don move on. Dey go dey take care of another person pikin for you to face your family. E dey very, very obvious say Juju Austin dey really dey blackmail the man. That one we know. Na him make am when Mr. Obasi come talk am say, make May dey careful. Say make May dey pray for you. Say the man no dey do something with his clear eye. Because this man don fair dey there. Na him make am now wey come be say Juju Austin father dey go with native doctors up and down. Say make they come bring Mr. Obasi down. E dey threaten Mr. Obasi say make he come media, come let the world know say wetin he talk na lie. And Mr. Obasi is saying the truth o, just because the Edochies don know everything wey Juju Austin do for secret. Because this very man wey they call Mr. Obasi, Yul Edochie and Juju Austin, they be dey hide am o. They no wan make the Edochies know say Juju Austin na after two. Say e don first born before for another man. Now wey the secret come out say she dey for her husband house, dey allow another man make e dey knack am. As e don come out now, Austin father come dey go dey threaten the man say why e go come talk am, why e go come tell the world, say the world must not know. Say the man dey even dey threaten am, dey threaten am with juju. Na this one na im make me get the confirmation say these people wey they call Juju Austin and the family, they know wetin happen to Yul. I mean, to May Edochie son. Yes. Although say we don already know, but see, the papa of Judy Austin also add hand join. Because they say the man, e dey boast with native doctor. Na by force, you dey see the family. By force, they come carry this pikin. By force. Come go carry am go give. Ah, God. This family, very desperate people. They want to do anything. You na the biggest fish in their entire life. That's why anything wey go come their way, they want crush am. Make that person for no speak. Anyways, we know say this time around, their end don already come. And that make me dey happy. And the beating wey they beat Juju Austin, when I hear, oh, e sweet me for my body well well. My people, I go leave am here. Make una like, make una share, make una dey subscribe to my channel, and make una also follow me for Facebook if you dey watch me for Facebook. Dey like the video, make una dey share my video back to back. A lot of people dey learn from these very things wey dey happen to the family of Yul Edochie. I thank una so much for watching. I'll catch una again for my next one. Una bye bye.